Señor Presidente, nos a presentá un amienda riba e proposishon di BC pa un di tres kambio di presupuesto. E duda ta ainda di tres di dos, pasobra te ku ami sa ta un bia nos ta trata un ordenansa di kambio ku ta e eerste, pero esei ta un diskushon separá, señor Presidente. E dokumento ku nos a risibí ku tin pará derde begrotingswijziging riba dje ta proponé diesinku proyekto i di kual Kolegio Ehekutivo ke saka 6.7 mion for di reserva di nos di Gobièrnu di Boneiru. Riba esei, señor Presidente, nos opinion primaria ta ku nos no nodi di saka 6.7 for di e reservanan pasobra Gobièrnu di Boneiru tin 5.5 den onderbesteding. Pero mirando ku BC ta bai saka esaki, nan ta di opinion pa saka esaki i mirando ku Konseho Insular ta konsiderá esaki, nos ta kere ku e 6.7 mion aki ku ta un entrada eenmalig, ke men ta montantenan ku ta un bia bo tin dor ku ta for di reserva ta sali, nos ta kere ta na su lugá pa nos invertí nan dignamente. I p'e motibu ei tambe, señor presidente, mirando e krisis ku tin aktualmente mundialmente, mirando e preis di koriente ku a subi drástikamente, señor presidente, nos opinion ta pa nos amendiá e proposishon di Kolegio Ehekutivo i den e forma ei trese un alivio p'e komunidat aki riba nan kostonan di koriente. I p'e motibu ei, señor presidente, nos a proponé pa e 6.7 mion aki repartié i sòru pa 2.5 mion wòrdu reservá pa baha preis di koriente i mantené e preis pa kilowatùr bou di 30 sèn. Dikon, señor presidente, nos ta di opinion ku mester supsidiá e preis di koriente riba kilowatùr ya pa tur hende haña un alivio? Proposishonnan di BC awor aki ta solamente hendenan ku ta yega den un klase di entrada ta haña un alivio, e sobranan nò. P'e motibu ei nos ta haña ku mester agregá 2.5 mion riba esaki i apliká esaki riba e preis di kilowatùr ku konsekuentemente no solamente personanan individualnan i kas pero tambe kompanianan ta haña un alivio. Riba e kalkulashonnan di produkshon di koriente na Boneiru, señor presidente, e 2.5 mion ki mester por yega na sinku sinku i mei luna di supsidio i sòru pa mantené e preis bou di 30% basá riba preisnan aktual. Te p'esei nos ta proponé esaki. Di dos parti di nos amienda ta, señor presidente, pa reservá 2 mion di e 6.7 aki pa duna hogarnan, bibiendanan na Boneiru un kompensashon di 5000 dòler pa nan por kumpra nan propio instalashon di solar. Esei manera pa nos por solushoná e problema energétiko aki riba término largu ta sòru ku hendenan por produsí nan propio koriente. Señor presidente, p'e motibu ei nos ta di opinion reservá e 2 mion ku 5000 dòler kompensashon pa kada hogar. Bo por sòru, señor presidente, ku nan por instalá por lo ménos 5 kilowat di instalashon solar ku ta kubri gran mayoria di nesesidat di e komunidat aki òf di hogarnan di Boneiru. Ku 2 mion, señor presidente, bo por yega na 400 kas ku por yuda, sali yuda kuné, ku ta un gran parti di nos komunidat.